Buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi se wuov janx nyei 10 hlaax 20, 2019. Yie mbuo norm dorngx Lai Châu saengv naaiv ninh mbuo maaih yietc hei daaih daaih zoux norqc nyutc bun kaeqv mienh mangc. Ih hnoi yiem naaiv leih wuov naaic Lai Châu saengv biaa norm ndiangx-dongc faaux daaih. Se ndau wuov ninh mbuo zoux norqc nyutc dongh yiem dongh norm dorngx, yiem ndau mbuo heuc zoux Đồi Thông, yie mbuo heuc zoux Đồi Thông nor wuov. Naaiv maaih mienh la'sic camv yiem wuov jiex nyei nqa'haav nqaang nziec taux ndiev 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 mingh. Ndiev se yiem bun domh lutv mingh ndiev. Yiem wuov jiex nziec ndau se bun mv buoqv i norm ping deix cie dingh daaih duqv yietc norm kilomet nyei dorngx aqv nyungc. Ih hnoi naaiv yie ziouc diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Norm dorngx se bun hnoi yie zungv bieqc, yie bieqc nyanc mv baac norm dorngx hitv mv gaengh zoux naaic nyutc. Wuov norm maaih deix mienh nzueic gorngv. Xin chào, xinh gái thế. Chào các anh. Vé này vé vào à em? Vé, vé, vé. Vâng ạ. Chị ơi, vé. 70 em ạ. À, bao nhiêu một vé đấy? Một vé 15. 15.000 à? Cho anh một vé. Cảm ơn. Norm dorngx se ninh mbuo maaic 15000. À, lại gửi chị à? Vâng ạ. Cảm ơn. Ồ. Thắng A Cường, số 130. Thắng A Phử, số 56. Giang A Dung, số 34. Thắng A Cử, số 46. Thắng A Trung, số 45. Ninh mbuo saaix, saaix yangh gauv. Ka'naaiv mingh waac weic gorngv. Ka'naaiv. Ka'naaiv nzueic haic mienh muoz. Mbuo muoz-doic haaix dauh maiv gaengh daaih cie nor se meih mbuo oix zuqc faaux naaiv daaih mangc dangh oc. 15000 yietc norm, ga'naaiv bieqc norm dorngx naaiv. Norm dorngx se maaih 300 lengh buonc naaic Janx-Miuh ninh mbuo dongh hnyouv yietc zungv dorh nyaanh daaih zoux norm dorngx daaih. Aengx caux zengv wuov hungh jaa ninh mbuo, ninh mbuo tengx jienv dien. Faaux taux norm dorngx se ninh la'sic laangc. Ndau se yaac maaih haaix nyungc zungv maaih nyei. Ninh mbuo maaic, maaic ga'naaiv. Huaav naaiv ninh mbuo uix cingv wuov deix baeqc gopv. Ninh mbuo uix baeqc gopv huaav nyei. Đi xuống đám cưới đi. Đây, em đang xuống rồi, em đi cái đường này, em không đi đường vòng đâu, em đi xuống rồi. Có xúc xích không? Naaiv yie bun meih mbuo, yie yangh zengv diuh faaux. Wow. Đẹp chưa? Naaiv nzueic gorx. Nào, đứng đây nhá, mẹ đứng đây. Ồ, nzueic gorx. Khả năng. Wow. Mienh muoz haaix dauh yiem naaiv Lai Châu nyei dorngx, meih mbuo gaengh daaih qiex nor dorngx, meih mbuo zuqc daaih oc. Xin chào. Zuqc yangh ndau. Yangh naaiv faaux. Naaiv nzueic gorngv mienh muoz. Hnangv se ninh mbuo zinh dorng saaix, saaix faaux. saaix yangh gauv. Đấy, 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 đấy. Ôi, khau guaix taux. Thay mặt cho ban tổ chức, xin trân trọng kính mời tất cả các đoàn vận động viên tham gia bộ môn nhảy gậy tập trung về nhà ban giáp để bốc thăm thi đấu luôn trong 5 phút nữa không thấy đoàn nào thi nhảy gậy thì ban tổ chức sẽ hủy tư cách thi đấu.